So, wir sitzen jetzt hier in einem schönen Café und wollen mal versuchen, uns was auf Plattdeutsch zu bestellen. Und ich sehe da hinten auch schon einen Kellner. Moin. Moin. Na, wat dröfft denn sien? Was es denn sein darf? Da bin ich mir eigentlich noch gar nicht so sicher. Dor bün ik mi noch gor nich so seker. Se hebbt jo wiss bannig veel feine Saken. Köönt Se mi dor wat raden? Kann ik. Wüllt Se wat eten oder blots wat drinken? Wat Warmet, wat Kolet, Beer, Wien, Kaffee? Also er hat jetzt gerade gefragt, ob ich was essen oder nur was trinken will. Warm oder kalt, Bier, Wein oder Kaffee. Also bei Wein bin ich ja wählerisch. Bi Wien bün ik ja krüüsch. Wat hebbt Se dor denn? Allens. Root un witt. Also rot und weiß. Ah. Rosé hebbt Se nich? Nee, aver kann ik Se maken. Aha. Denn nehm ik lever eerstmal en Tass Kaff. Kaffee. Ahn Melk, mit Melk, Melkschuum, Milchschaum, mit Slaggermaschü. Kaffee mit Schlagsahne? Ik glööv, denn nehm ik lever eerstmal en Glas Water. Un wat Lüttes to eten. Still oder Bruus? Still oder mit Brause? Wat wüllt Se denn eten? Wat hebbt Se denn? Bockwurst mit Toast. Un wieder? Nix wieder. Warm oder koolt? De Wurst is warm, de Toast is koolt. Ik glööv, denn mutt ik eerstmal noch en beten överleggen.